Iyen jennai tomare degangor. Ei je porbottun, ortat mor murogun degor tumi. Iyen olode Kharsang, mane Namsik. Je ekko gate age, Namsik gate, siyen olode Assam aro Arunachal border. Te sittun dhurinei Arunachal start oye. Te enekke gurinei Arunachal ekkere hinade Kharsang hoite Miao ar Bijoynagar China border song jiyegoi. Se paharun jiyen nahi degor, ei paharun. Te ei paharunot ekkan ekkan hinade hi oi, bohut mulloban jinis mane age. Je indi ekkan don, bodoi bekkuno sunno obel koila. Emon koila ei paharunot. Ek somoy ami buro burittun nahi sunnei, jokke amar attegun ecchon bor porong. Sokke tara thedak pas idu Assamot hudur oyondi Ledu guri se jagagan. Te ei je murogun degor tumi, ei murogunor aspase mane hinade Ledugan. Thik age? Namsik gate-tottun durit, nijor judi bus-ot jaj ba personal bike-ot jaj gari loi, Ledu jagagan tui adha ghontat pebegoi. Te sot nahi ama atteunore ba buro buriunore jokke bor porong Bharat sorkare anni se jaganot te thoyegi. Te sottun jokke nahi NEFA, Arunachalonore sokke NEFA hodak, Assam government-e iyen te administer ba hinade hi oi, governor Assam-e gore. Te sottun Leduanottun 6 majo poredi, so 6 maj, mui jen sunnong senekke guri thona por lare guri ei je murogun degor tumi, ei muror mujungendi bekkani somutol jagani. Te bises guri Harsangan hom, Harsangot mane Changmagun senit hiju bojiyegi. Te sottun Harsango uguredi pasapasi senekke gurinei manuchun ei je murogun degor, ei hure aje bekkani somutol jaga senit bocchon. Kintu ekkan olode oi panigan sadharon ekka durot elo, kintu ei murogunor se obolayo pani beder seder. Te ebeladiyo pani beder seder, jiyen nahi tumi ei dhup gurinei iyen degor. Iyeni olode goda gotobar pani banonne Arunachalot horoli tuli degidi. Te enekke gurinei ei amar jini nahi ikkunu bortoman Chakmagun agon, sinit sendi olode mane hattong ba nala nali sini ama burogune togeyon. Ikkunu dengunidiyanottun ba sorananottun dei hulle bure no etton. Judi tara ei je murogun degor, se hure aja judi dojjo duri thei pattak, ek somoy ama Chakmagun begottun bej ei Arunachal rejjoanot begottun bej sompotir malik olakkun. Te Chakmaune tara sini thebar mane dirgo guri sinte guri no paron. Tara paniyan hai lage, aro sora pora gotte siyot mach changara togade tarar sini sujug subide lage. Te sengiri Changmaun tara se Kharsang ba Namphai area-anit, Miao area-anit dirgo guri tara sini thei no paron, lare guri ujonye tara ujenei ei je paharan degor dhup gurinei, seno uguredi ekkana agedi Miao, Miaottun tara ohuledi par oyon. Seno nangan olode Diban. Se Dibanot Chakmagun prai bak par oyondoi. Te sittun panir ba hi hoi hoito ecche ade bajare hoito senotten Chakmaun aro hi gocchon, Dibanottun tara lare guri Dayon je nang sunno Arunachal, se Dayon bamot Changmagun 6 nombor Dumpani Oboipur, sinit aro tara hinade hi oi bocchondi. Te senekke gurinei Chakmaune ei je jagan degor tumi, je umule ekkana agedi tomare edot tuli dong, je Leduttun ejana por Nephat, ei Harsangong Nampa area-t indi sommondi. Enekke guri tara jum hei hei jade jade Chakmaune ekkere diban lungondoi. Senekkere dibanot hoyek bojor jum hanar por aro tara tol habot lamondi jinit pani hai ba mach changra mane gade mane hinade hiye buye jumi sobi diye senekkerine tara bek sobi diyan togeyon. Sengiri jum hade hade Chakmaune je document ani sorkarottun peyon, siniyo sumo pagot, sumo pabot, ba ecche hi hoi, senekkere budi uri, ba mojo samra loi, senekkere sokke budi uri ton, uringo samra loi budi uri ton. Senekke guri Changmaune document aniyo ui pugore prai bak habe pureyon. Senekke guri Changmagun, ama Changmagun beriye puk ekkan jagat no tan. Te senekke gurinei ekkunu Chakmaunor judi sele gom jaga nei. Judiyo bortoman Changmaunor Arunachalot hoyekkan rajnitir khetre problem oleyo, kintu ei Chakmaunor mane agedi jokke nahi ecchon, se dhoronor sokke somossya no elo. Sokke jokke ei murogun degor, ei huri hajar oyondi, sokke Changmaune saguriyo peyon. Bohut SSB-t saguri peyon, doctor iyet, nurse-ot, master iyet, ebo song sigun gotton, ek dagi pension jeyondoi. Ta moddedi ek dagittun hari loyon. Senekke dhoronor mane suk subide Changmaune peyondi. Kintu ikkunu ei je murogun degor, ei jaganit bekkun hinade hi oi, ikkunu onyo jat jigun idu ba amare ei tol sogedi san, se manuchun bekkani ei jaganit bocchon. Ekko sompotir malik tara yo oyon. Ajole Changmaunor ei sompotiyani bhog guribar ba hebar tara hobalot nei. Senetten tara ini iri bana tara jum togeyon, agap jaga togeyon, jum heyon. Te jigunor soseton elo, sigune ei haboj potro ani, hi hoi, uringo samot ba mojo samot senekkere budi guri thonei hiju bajeyon, sumo pabot jara toyon sini ui puge hamere don. Te iyen olode Chakmaunor hinade hi hoi, bor porongottun mane ejanar, bor porong oi ejanar sei mane mui kahini henekkere tara idu bocchondi ba henekkere tara jum he he jiyondoi. Ese murogun tomare ekkari mui degebar silung. Te ar bishes guri mui mane ei je diban sen ei murogun tomare degebar chesta gorim next mor video-t. Te ekkunu Chakmagunor present mane obosthan ei madi bari bisoy lonei hub mane ekko Chakma hodai tana tanye oye. Mane indi tanile undi nei honde tana tanye. Posaba ba manuchun bari jeyondoi. Te jonommo amar ole atte boronga une bappo nobel ami idik guri thebong. Ete emon je population bacchon, hono hono jonor gor pada, gor tulibar jaga nei, senekke dega jai. Te ar 50 bojoro por ikkunu Chakmaun prai 55 bojor oi gelakkoi. Judi 1964 idu 69-ot budoi lungondi, te senekke gurinei 55 bojor mone gorong cross oi jiyegoi. Aro 55 bojoro por hukko obakkoi ei Chakmaunor population. Sokke obosta hi obo? Te idubor je jatto agon, mui particular tara nangani lobar no sangotte olode, hoyekkan olode ami dole gom mone holeyo harap sogedi sunondoi. Te sigun olode bana angullo enekke guri dedonde. Ei iyen mo area, ittu mor area hoi. Eitu amar mati hoi. Enekke guri de dibakke de. Enekke guri de dibakke, sen sale tar si. Ogno ekko baj duo laibakke, ubot ekko baj duo ede dokke. Te sen bekkan tar se area gan. Senekke idu manuchunor Arunachalot jaga komi nei. Jagar malik hub raja dono dokke tarar jaga. Te je hok, mo video bo lamba or. Hiju na hiju je buji palla. Ajole Changmaun polli jokke bor purong ecchon Assamot, se hon jagat Ledu hoyong. Te sottun Namsik, Hasang, tar poredi Nampai, Meo, senekke diban jiyondoi. Tar poredi Dain, Dharmapur, Bijapur, enekke guri mane hinadi hi oi, aro bojotti oyondi. Te iyan olode mor toma sidu sadharon hiju byakka guri dilung. Te ama sidu olode Chakmagun Arunachalot bises guri agede olode ei je Milanpur, Ratnapur, Golokpur, ei je murogun degor, indi side-ot tara agon. Te je indi side-an degor sindi olode Diban. Te Diban area-t olode prai balokkani adam age, Empen hoite Diban. Te tar poredi mui jottun nahi video bo gorongor, siyan olode Dharmapur 1, 2, 3. Tar poredi Bijapur age 1, 2, 3. Te Dain area-t age sindi, suru oye Motripurottun dhurinei Manobhum, tar poredi Shillong Pahar, tar poredi Gotompur age, tar poredi age hinade Jyotipur, ar Dumpani, Josnapur, Oboipur, Dumpatar, Mododip, enekke gurinei ar Lohit indi agegoi. Chakma bosti 1, 2, 3 guri Subansiri agon. Enekkere Changmagun Arunachalot ami bak bak gurinei agi bekkun, especially ekkur guri huri huri agonde olode ei Changlang district-ot. Jigun Papum Pare district Subansiri indi agondoi, sindi olode siguno onyo onyo manyo sere guri agondoi. Tar poredi Lohidot jigun agon, siguno hinade hi onyo jador luyo hona somme guri agon. Ekmatro ekka guri ami ei Changlangot jigun agi, sigun ekka hulo mela gurinei agi, iyen dega jai. Arunachalor Chakmaunor bortomanor ta, ei, judi iyegan sele, tarar ei jagani jot mane agon. Ekkan dol jinis Changmaun agon adam dinei, sinit hono ekko Bangal ba senekke onyo onyo jat dega no jai. Sobul Changmaun dega jai. Ei siyen ekkan dol amar Arunachalot. Ta je hok, durot jara amar gorbo agon, Tripurat, Mizoram, ar onyo onyo hinade hiya dejot, Burmat, sei jat bhei-unore, ma bonunore hom, hono somoy judi bera ele, ei jagani je sei paribagi, judi suk subide tomar hade. Iyen olode Arunachalor Chakmaunor mane, ei, jen ajole Chakmaune jenekke guri ecchon jum heye jiyondoi, se area-an ekka guri mui tomare ei video maddhome mane bujebar silung. Te gom thakko bekkun, te tomaidu hojoli gurim, video bo jittur pare comment, share guri do, jahate bekkune idu lungokko ei video bo. Te tomar like, comment, share-o maddhome bolabol diba biline bekkune idu request elo. Ju ju ar bekkunore. Thik age, bekkun gom thakko, tomare hena salam janilung. Ju ju.